Mir ginn nees an d'Schoul. Mir hunn elo iwwer zwee Méint net dierfen an d'Schoul an an d'Maison Relais goen. Wéinst dem Virus kënnte mir eis Frënn net gesinn a mat hinne spillen. Mee elo geet d'Schoul erëm un. Yuppi! Mir mussen natierlech nach ëmmer op de Coronavirus oppassen. Dofir wäerte verschidde Saachen anescht si wéi virdrun. Eis Klass ass lo an zwee Gruppe gedeelt. Dat ass schued, mee mir hunn ëmmer nach genuch Komeroden. Mir mussen an deem selwechte Grupp bleiwen, an der Schoul, an der Paus an an der Maison Relais. Wa mir am Bus sinn, musse mir de Buff undinn. Dee musse mir och unhunn, wa mir an der Schoul oder Maison Relais duerch d'Gäng ginn a wa mir Paus hunn. Mir mussen och ëmmer drun denken, dass mer beim Sëtzen a beim Iessen wäit genuch vunenee ewech bleiwe mussen. Ganz, ganz wichteg ass et, dass mer ëmmer mussen drun denken, eis Hänn ganz gutt ze wäschen. Sou oft wéi méiglech, vir an nom Iessen an ëmmer wa mir eis d'Nues gebotzt hunn. An natierlech och wa mer no der Schoul erëm heem kommen. Wäsche, wäsche, wäschen! Ëmmer erëm eis Hänn wäschen! Mir wäerten awer bestëmmt nach méi dobausse si wéi soss. Dat gëtt flott! Wann et dir eng Kéier net gutt ass, so direkt denger Joffer, dengem Schoulmeeschter, der Educatrice oder dem Educateur. Mir mussen nach ëmmer gutt oppassen, dass de Coronavirus eis net fënnt an ustécht. Hëlleft iech een deem aneren. Erënnert een deen aneren drun, de Buff unzedinn, am Bus a wa mir net eleng am Grupp sinn, d'Hänn ze wäschen, wäit genuch vunenee ewech ze bleiwen an den Aarm virun de Mond ze halen, wann dir musst houschten oder néitschen. Wa mir eis un alles halen an déi puer Reegele respektéieren, kënne mer erëm mat vill Spaass a Freed an d'Schoul an an d'Maison Relais goen.